Ana era una niña muy curiosa, siempre dispuesta a explorar. Un día, mientras paseaba por el bosque cerca de su casa, vio algo brillante entre los árboles. Eso no lo había visto antes, pensó, y decidió investigar. El bosque parecía normal, pero cuanto más se acercaba Ana al brillo, más coloridas y extrañas se regresaban las hojas de los árboles. «Es como si todo estuviera brillando», exclamó. Era un bosque mágico. Ana corrió a casa y se reunió con sus amigos, Luna, Tomás y Leo. «Tenemos que ir al bosque brillante», dijo Ana con entusiasmo. Los niños estaban emocionados y listos para la aventura. Cuando llegaron al lugar, vieron un árbol gigante que brillaba con una luz suave. «¿Por qué brilla?», preguntó Luna. Ana les explicó que los árboles a veces pueden tener un brillo especial cuando están felices. «Este árbol debe estar muy feliz». De repente vio una sombra moviéndose entre los árboles. «¿Quién anda ahí?», gritó Tomás. La sombra salió a la luz, y era un pequeño dragón. «Soy Floro», dijo el dragón en voz baja. Floro les explicó que los dragones pueden volar, pero solo si encuentran un árbol feliz que les dé energía. «Este árbol es perfecto para mí», dijo Floro. «Los árboles felices son muy raros, así que cuidémoslo». Floro les dijo que para poder ayudar al árbol a seguir brillando, que tenían que hacer una prueba. «Tendrán que resolver el enigma del bosque brillante», dijo el dragón con una sonrisa traviesa. El enigma era, que brilla más durante el día, pero duerme durante la noche. Los niños pensaron y pensaron. Finalmente Luna gritó «el sol». Todos saltaron de alegría. Árbol comenzó a brillar aún más fuerte, como si estuviera agradecido. «Lo logramos», gritó Leo. Floro les dio una pequeña ramita del árbol como agradecimiento. «Con esta ramita podrán llamar al bosque siempre que necesiten ayuda». Ana miró la ramita con asombro. «¿Es mágica?», preguntó. Floro contestó. «Esta ramita tiene el poder de hacer brillar en cualquier lugar. Use siempre con cuidado y mucha alegría». Los niños se despidieron de Floro y del árbol brillante, prometiendo regresar pronto. «Recuerden, siempre busquen la felicidad en todo lo que hagan, porque eso hace brillar el mundo», les dijo Floro. De regreso a casa, Ana miró hacia atrás. El bosque seguía brillando, incluso después de que ellos se fueran. «El bosque nunca dejará de brillar», dijo Ana, mientras los niños caminaban a casa felices, sabiendo que siempre llevarían un pedazo de magia con ellos. Fin.